Roja baş, ma bi xeyr temaşevanê ercayê. Eyro 23 Çele, sêşeme. Ma bi neweyanê dimilkî yê rojî. Ma do qewemîyayîşanê Kurdistan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanên şima rê debare bikerê. Verîya ke ma dest bi verhîrayîya neweyanê xo bikerê, çend serneweyê ma yê roj de. Meşê Azadîye yê 25 rojan yo bi şîarê Seba Abdullah Ocalanî azadî, seba Kurdan edalet di roja dîyine de. Operasyonê şoreşgerî yê gerîlayanê azadîye yê verba îşxalkeran dewam kenê. Girê Amedê de di îşxalkerî ameyî cezakerdene. Hemserokê DEM Partîye Tuncer Bakırhan, adresê çareserîye Birêz Abdullah Ocalan o. Gere dewlete bi Birêz Ocalanî reyde dest bi pêdîşan bike. Grevê veyşanîye yê giroteyanê azadîye di roja 52yine de yo. Girote Zelal Bilgîne, di rewşa ke îradeyê mîlyonan di tecrîdî de bo, çareserîye ra nîno behskerdene. Şaro Kurd seranserê Kurdistanî reyna Ewropa de, cîhanî de lingan ser o yo seba azadîya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî û çareserîya persgiraya Kurde. Di çarçoveya hemleye de Parîsê Fransa ra Kurdan dest bi meşêkê 25 rojan kerd. Meş bi şîarê Seba Abdullah Ocalanî azadî, seba Kurdan edalet vizêrî meşî dest pêkerd, do heta 15ê Sibate dewam bikero û Strasbourgî de bêro bipeynîkerdene. Meşê Azadîye yê 25 rojan vizêrî dest pêkerdbi, eyro di roja dîyine de. Şarê Kurdî û dostê Kurdan komployê 15ê Sibatî şermezar kenê. Bi wesîleya seragera 25inî yê komployê 15ê Sibatî Fransa de bi verkêşîya KCDK Ewropa dest bi meşêk ame kerdene. Hemseroka KCDK Ewropa Zubeyde Zumrut derheqê komployî û meşê dergî de ney vatî. Ma eyro îtya cayêko cenîyê şoreşgerî Sakîne Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şaylemeze amey bi qetilkerdişî startê meşê dergî da. Di ney meşî de 25 kesî ca genê, ma wazenê komplogeran şermezar bikerê. Çalakîya ma Parîs de dest pê kerda û do 15ê Sibatî de meşvanî biresê Strasbourg. Zubeyde Zumrut meqsedê meşê dergî ser o zî wina vat. 25 serrî yo Rayver Abdullah Ocalan greva Îmralî de tepişte yo û binê tecrîdêko giran de yo. Ma zey şarê Kurdî verva komployî û pergala tecrîdî bi waşteka azadîya Rayver Apoyî çalakî rodar fînenê. Ma 25 rocî bêmaber mîyanê bajaran, qezayan û dewanê Fransa de do azadîya Rayver Apoyî biqîrê. Serokê Dîwana KCDK Ewropa Murat Ceylan zî komploya 15ê Sibatî şermezar kerd û na vengdan da. Rayver Abdullah Ocalan bi şêrîgîya xeylê dewletan ra pîya û bi komploya ame êsîr tepiştişî. Şarê Kurdî 25 serrî yo verva komploye tekoşîn keno û Rayver Apoyî rê azadî wazeno. No meşê ma 25 roj dewam keno. Ma do her gam de bi veng, pankart û bi rayraşîyişê xwu azadîya rayverê xwu biwaze. Hemserokê DEM Partîye Tuncer Bakırhanî ewro di koma partîya xo ya meclîse de mijaranê rojdeme ser o qisey kerd. Tuncer Bakırhanî vat, di binkeya heme persgire, krîz û kaosanê Tirkîya de persgiraya Kurde esta. Gere persgiraya Kurde bêro çareserkerdiş. Adreseyê çareserîye Îmralî Birêz Abdullah Ocalan o. Bi no sebeb zî gere dewlete bi Birêz Abdullah Ocalanî reyde dest bi pêdîşan bikero. Hemserokê Partîya Zeypêyî û Demokrasîya Şaran DEM Partî Tuncer Bakırhanî rojdema sîyasî û civakî ser o qisey kerdî. Tuncer Bakırhanî wina vat, Îqtîdarê AKP-MHPyî nîjadperestî, înkar û çinîkerdişê kamî û îtîqatan ser o polîtîka keno. Rojhelato Mîyanîn de şerêko xidar qewimîyeno û şer beno sebebê koçberîya şaran. Her roc bi des hezaran însan welatê xwu ra koçê cayêko bîn keno. Verva koçberî polîtîka nîjadperestî zêde bîyê û îqtîdarê AKP-MHP zî polîtîka nîjadperestî ra feyde vîneno. La ma zey DEM Partî zey her wextî verva polîtîka nîjadperestîye tekoşîn kenê. Hemserokê DEM Partî Tuncer Bakırhanî bala ante pergala tecrîdê Îmralî ser û wina dewam kerd. Şaro Kurd û heme şarê Tirkîya zî bi sebebê pergala tecrîdê Îmralî ziraro pîl vînenê. Bi hezaran însanî verba pergala tecrîdê Îmralî çalakî grevê vêşanî de yê. Reyna tebera zî Dadîyê Aştî û keyê tepişteyan verba tecrîdê Îmralî nobeta edaletî gênê. Persgirêka Kurde pirsgirêka tarîxî ya û muhatabê çareserîya pirsgirêka Kurde zî Birêz Abdullah Ocalan o. Birêz Abdullah Ocalan aktorê pirsgirêka çareserîya Kurde û awankerdişê pergala demokratîke ya Tirkîya yo. Gere dewlete berê Îmralî abikero û Birêz Abdullah Ocalan de pêdîyayîş virazo. Hewcîya şaran bi demokrasî, azadî û aştî esta. Lazim o ma heme verpirsîyar têbigêrê û gamêk raver pergala tecrîdê Îmralî bi peynî bikerê. Hemserokê DEM Partî Tuncer Bakirhanî seba hedreya weçînayîşê 31 Adarî zî vatişê xwu newe kerd. Tuncer Bakirhanî vat, ma zey DEM Partî demokrasîya herêmî û pêkerdişê bajaran ser o xebata xwu dewam kenê. Çalakîya grevê vêşanîye ya dîlanê azadîye, giroteyanê azadîye ke 27ê Mijdare de amebî destpêkerdene, di roja 27ine de ya. Giroteyî sey zêderî zîndanan de bi hezaran giroteyî bi qerardarîyêka pîle çalakîya xo domnenê. Çalakîya grevê vêşanîye ya giroteyanê azadîye di roja 58ine de ya. Sey zêderî zîndanan de bi hezaran giroteyê azadîye bi qerardarîyêka pîle çalakîya xo domnenê. Giroteyê azadîye 27ê Mijdare bi çalakîya grevê vêşanîye tewrê hemleya Abdullah Ocalan rê azadî, persgirêka Kurde rê çareserîye bibî. Çalakîye do heta 15ê Sibate dewam kera. Waşteka giroteyan wedarçê tecrîdî û azadîya fîzîkî ya Rayver Abdullah Ocalanî ya. Giroteyê azadîye vanê heta ke ney waştekî bêrê bicaardene do tekoşîna ma bi çalakîyê cîya cîyayan dewam kero. Aktîvîsta TJA Zelal Bîlgîne ke Zîndanê Sîncanî yê Cenîyan de manena û di çalakîya grevê vêşanîye de ya, derheqê çalakîye û zextanê verva çalakgeran de bi nameyêke cewabê persanê Ajansa Mezopotamya da. Bîlgîne vat, zîndanî ro kampanê esîran ameye açarnayene û bi temamî rewşêka tecrîdî yena domnayîş. Bi tespîtkerdişê grevê vêşanîye îşkenceyanê psîkolojîk, fîzîkî û çandîyan zî dest pêkerd. Midûr û gardîyanî qawişan ra geyrenê û zextê psîkolojîkan kenê. Maqsed şikitişê îradeyî û bêmehne nîşandayîşê çalakîye yo. Ke bi ser nêkewenê zî zafêrî zextan giran kenê. Zelal Bîlgîne wina dewam kerd. Waştekê giroteyan her kesî eleqedar kenê û gere her kes di cayê xo de tewrê tekoşîne bibo. Muxatabo sereke yê çareserîya persgirayan îradeyê mîlyonan Birêz Abdullah Ocalan o. Heta ke no îrade di bin tecrîdî de bo zî kes nêşkeno çareserîye ra behs bikero. Zelal Bîlgîne veng ro şarê kurdî, dormeyê demokrat, şoreşger, çepgir, sosyalîst û dostan kerd ke paştîye bidê çalakîyanê giroteyan û na vat. Gere tu kes xo vîr ra nêkero. Heke ma teberî de nêrê pêhete, do ma zîndanan de bîyarê pêhete. Seba paştîdayîşê giroteyanê azadîye, giroteyanê zîndanan di teberî de zî xeylê bajaran de çalakîyê nobetê edaletî yenê domnayene. Xeylî bajaranê Tirkîya û Kurdistanî de keyeyê tepişteyan, dadîyanê aştîye û şarî seba paştîdayîşê çalakîya giroteyê zîndananê nobetê edaletî gênê. Bajaranê Adana, Wan, Amed, Mêrsîn û Îstanbulî de seba paştîdayîşê çalakîya giroteyê zîndananê nobetê edaletî dewam kena. Wanî de çalakîya nobetê edaletî bi coşêkê pîlî yena domnayene. Îta de çalakvan Eyne Atabayî qisey kerd û vat, hetana kî tecrîda ro ser Birêz Abdullah Ocalanî nîyero wedartene se, zîndananê Tirkîya û Kurdistanî de zilm nîqedîyeno. Paytexta Kurdistanê Amedî de zî nobetê edaletî bi slogan û dêranî dewam kena. Bajarê Mêrsînî de zî nobetê edaletî bi kelecanêkê pîlî dewam kena. Çalakvanî bi sloganê Bicîyo tekoşîna zîndananî çalakîyê xo domnenê. Mêrdînî de zî hemserokê DEM Partî ya Dêrikî Selhattîn Ezgîyî qisey kerd û vat, azadîya Birêz Abdullah Ocalanî hetana ke nîyero caardene se, kurdî zî nîşkenê azad bibê. Kes tekoşîna xo ra apey nîgêreno û gera gamêk ra ver Rayver Apo azad bibo. Îstanbulî de zî rayvistsinê DEM Partî yê Sultanbeylî ra Alhattîn Demîrî qisey kerd û bale ante înane. Ma tekoşîna giroteyê zîndananî silam kenî û her wext paştî danê tekoşîna giroteyê zîndananî. Adana de zî çalakîya nobetê edaletî bi slogan û dêranî bi qerardarîyêka pîlî dewam kena. Gerîlayê Azadîye bi operasyonanê xo yê şoreşgerî koyanê Kurdistanî de darbê giranan ro artêşa tirke danê. La dewleta tirke û artêşa xo seba ke ney têkşîşê xo yê verva gerîlayî bilumnê, tim bi propagandayê zûran civatê xo şaranê Tirkîya hewna kenê ke nêverdenê heşyarî bê. HPG derheqê çalakîyan de agahîyê rojê înan bare kena. Di çalakîya gerîlayan ya Girê Amedîye de di îşxalkerî ameyî cezakerdene. Artêşa dewleta tirke ya îşxalkere vinîkerşê xo yê heremanê Zap û Garê bi zûran wazena manîpule bikero. 20 Çileyî de artêşa îşxalkere îda kerdbi ke herema Zap û Garê de 90 gerîlayê azadîye ameyî şehîdkerdişî. Navenda Resnayîş û Çapemenî HPG di eşkereyê xo de eşkereyê artêşa tirke ya îşxalkere zûrker vet û wina vat. Artêşa îşxalker îdia kerd ke herema Garê de new û herema Zapê de zî 10 gerîlayê azadî şehîd bîyê. HPG sebebê îdiayanê artêşa tirke vinîkerşê xo yê herema Zapê û Garê bilimnoy. Labelê bi zûrkerî û bi manîpulasyonê artêşa îşxalkere nêeşkena raştî û heqîqetî orte ra wedarno. Artêşa tirke operasyonê şoreşgerî ra derbê giranî werdê û coka wazena şaran ra raştî bilimno. Navenda Resnayîş û Çapemenî HPG derheqê çalakîyanê gerîlayanê azadî Kurdistan de zî nê agahî barî kerdî. 18 Çileyî de gerîlayanê azadî Girê Cûdî de mevzîka îşxalkeran derb kerd. 21 Çileyî de gerîlayanê YJA Starî herema xoverdêrîya Girê Cûdî de ro îşxalkeran dayî. 22 Çileyî de gerîlayanê azadî Kurdistanî herema Girê Amedîye de didi îşxalkerî ceza kerdê. Navenda Resnayîş û Çapemenî HPG derheqê êriş û bombardimanê artêşa tirke de zî nê agahî barî kerdî. HPG vat, artêşa dewleta tirke maberê 16 û 23 Çileyî de heremê Garê, Zap, Xakurkê û Metîna bi desan dorî bombavaran kerdî. Dewleta tirke ya faşîste êrîşanê xo yê verva Rojavayî bêmaber domneno. Di ney êrîşan de binesazîyê navendanê xizmetê civatî reyna îstasyonê aw, elektrîk û petrolî yenê bombakerdene. Bi no sebeb zî di Vakur Rojhelatê Sûrîye de bi seyan dewî, bi mîlyonan însanî bê awe û bê elektrîk ê. Verva ney êrîşan nêrazîbîşê şaranê Vakur Rojhelatê Sûrîye zî bêmaber dewam kenê. Reyna bajaranê Rojavayî de mîtîngê şermezarkerdişê ney êrîşan bî. Dewleta tirka îşxalkerî Vakur Rojhilata Sûrîye de binesazîyê sivîlanî hedef kena û cuyeyê sivîlanî bi êrişanê hewayîye tehdît kena. Bajarê Kobanê de êrişê dewleta tirka faşîstî bi meşêke ame şermizarkerdene. Di çalakîye de welatijanî qisey kerd û bale ante înanî. Kes êrişanê dewleta tirka faşîstî ra nîterseno û erdê xwu ca nîverdeno. Dewleta tirk bi êriş, qatlîyam û qirkerdişî nîşkena meqsedê xwu bi ca biyaro. Reyna zî bajarê Kobanê de welatijan cêyo ke bi êrişê dewleta tirka faşîstî ame bi hedef guretişî zîyaret kerd û îtya de eşkerayîyêke da. Di eşkerayîye de rayvistinê Meclîsa Şîrînî ra Şaban Abdurrezaqî qisey kerd û vat, Netew dewletî verva êrişanê dewleta tirka faşîstî bêveng î û dewleta tirka îşxalkerê înanî ra paştî gena. Ma êrişanê dewleta tirka faşîstî şermizar kenî û nê êrişanî ra nîtersenî. Her kes bizano kî ma bi hêz û îradeya xwu heme kêmasîya şarî Vakur Rojhilata Sûrîyeyî çareser kenî û ma her wextî zî pay ra manenî. Gere her kes verva dewleta îşxalkerî paştî bido tekoşîna ma û kiştê xoverdêrîya şarî Vakur Rojhilata Sûrîyeyî de ceyê xwu biyero. Êrişê dewleta îşxalkere ey verva Rojava û Vakur Rojhelatê Sûrîya Ewropa de, bajaranê Ewropa de zî hetê şarê Kurdî ra yenê şermezarkerdiş. Şaro Kurd seranserê Ewropa de verva êrişanê dewleta tirka faşîstî ro ser Vakur Rojhilata Sûrîyeyê meydanan de yo. Bi ney meqsedî ser o bajarê Cenevre ya Swîsre de kurdistanij û dostî êrişê dewleta tirka faşîstî bi çalakîyêkî şermizar kerde. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Libere Ocalan! Libere Ocalan! Di çalakîye de bi nameyo CDKG ser o Qasim Erîk qisey kerd û bale ante înan e. Dewleta tirkî verê çimanê dinya de bi hedefguretişê binêsazîya sivîlanê Vakur Rojhilata Sûrîye de sucê şerî kena. Koyanê Kurdistanî de gerîlayên Azadîya Kurdistanî verva îşxalkerî û desthilatdarîye tekoşînêke tarîxîye danê. Ma her wext kiştê şervananê xwu de yê û tekoşînê înanî silam kenê. Gere şarê Kurdî her wext û her cayî de wayîrê şoreşa Rojavayê bivejîyo û verva îşxalkeranî xoverdarîyê xwu xurt bikero. Solution politique pour le Kurdistan! Solution politique pour le Kurdistan! Solution politique pour le Kurdistan! Bi sebebê weçînayîşanê xocayan ê 31ê Adare Tirkîya û Vakurê Kurdistanî de pêvajoya weçînayîşî ameya destpêkerdene. Namzetê şaredarîyan yenê dîyarkerdiş, DEM Partîye di tarîxê Tirkîya de yewîn dore şahîya demokrasî rodar viste û di 90 navendan de seba verweçînayîşî sindoqî ronay. Nizdê 100 hezar delegeyî şî sindoqan ser. Na pêvajo dewam kena, ewro Amede de weçînayîşê namzetanê hemşaredarîya bajarê pîlî ya Amede yena rodarvistene. Şarê Amede navende û 30 şarçeyanê Amede de çar navend, 30ê teberî bi pêroyî 70 navendan de seba dîyarkerdişê namzetanê şaredarîya ewro rayan bikar ano. Şahîya demokrasî ya DEM Partîye bi peynî bena. Amede de ewro tûre dîne ya verweşnayîşê namzetanê hemşaredarîye yeno rodarvistene. 70 şarçeyanê Amede de şar şi sindoqan ser. Tûra yewîne ya verweşnayîşî 21ê Çeleye de amebî rodarvistene. Namzeta cenîye Sera Bucaqe di tûra yewine de sera 50 derbas kerdbi û zê namzeta cenî amebî dîyarkerdene. Ewro seba namzetê camêrdan Doğan Hatun û Garîp Kandemîr ke mendîbî tûra diyîne weçînayîş yeno pêkardene. Peynîya raydayîşî de do namzeto camêrdê hemşaredarîya Amede bêro dîyarkerdiş. Navenda Amende de rayî çar navendan de yenê dayene. Bajarê Neweyî de salona Dîlane ya Kaplane, Sûrî de salona Dîlane ya Nîlgun, Rezan de salona Dîlane ya Şölen, Peyase de Kaplan City de sindiqî ameyî ronayîş. 30 şarçeyê bînan de raydayîş navendanê DEM Partîye de yeno pêkardene. Rojnamevan Ferhat Çiftçî badê 30 serran zîndanî ra vecîya û derheqê rewşa zîndanî, reyna desteyê çimdêrîye ey zîndanan ke bi kamco ferasetî çimdêrîya xo kenê, çi persan pers kenê û seyîn bi awayêko keyfî û teber huqûqî tê geyrenê de agahî day. Temsîlkarê Rojnameyê Azadî Welatî bajarê Dîlokî Ferhat Çîftçî 16 Sibatî 2011 de amebi tepiştişî. Mehkeme dewleta tirke ceza ro Ferhat Çîftçî birna û Ferhat Çîftçî nizdî 30 serrî zîndanan de tepişte mend. 4 Çile 2024 de rojnamevan Ferhat Çîftçî zîndanê Tekîrdağî ra tehlîye bi. Rojnamevan Ferhat Çîftçî bala ante rewşa zîndanan ser û wina vat: Xwura mehkemeyê dewleta tirke qerarê bêedaletî danê. Seba min zî mehkemaya cezayêko bêedalet birna. Badê 30 serran ez zîndan ra vecîyaya. Verîya ku ez zîndan ra tehlîye bîya, desteyê çimderîya zîndanî min dir pêdîyayîşêk viraşt. Desteyê çimderîyê zîndanî xeylî persê sosyetî min ra kerdî. Desteyê çimderîyê zîndanî min ra pers kerd û vat, ti hemsera xwu ra hes kenê yan zî PKKyî ra? Xwura di ney persan de zî merdim vîneno ke zîndanan de çendêke zext û îşkenceyî zêdîyayê. Rojnamevan Ferhat Çîftçî bala ante xoverderîya tepişteyanê zîndanan ser û wina dewam kerd. Her wext zîndanan de xoverderîk esta. Tepişteyê doza azadî Kurdistanî verva zilm û îşkenceyê dewlete sereyê xo çewt nêkenê. Di di aşmî yo ke zîndanan de tepişteyê doza azadî Kurdistanî verva tecrîdê Îmralî çalakî rodar fînenê. Di na çalakîya xo tepişteyê doza azadî wazenê tecrîdê Îmralî bişikyo û Birêz Ocalan azad bibo. Tepişteyê doza azadî Kurdistanî şar ra zî wazenê paştîye bido çalakîya înan û ala tekoşîna azadîye berz bikero. Mirov nikane qala darizandineke, em bêjin. Polîtîkayê şer, talan û dizdîye yê faşîzmê AKP, MHP di Tirkîya û Vakurê Kurdistan de şarî bi xizanî û veyşanîye reyde ri bi ri verdayê. Ney polîtîkayan aborî arda rewşêka winayîne kî na rewşe ra tewr zaf zî wendekarî zirar vînenê û her roce di keyeyêkê wendekaran yê bajarêke de persgiray vecîyenê werî ra heya qezayanê asansorî. Di keyeyê wendekaran yê Çewlike de zî wendekarêka cenîye waşt întixar bikero, hetê hevalanê xo ra amî xelisnayene. Polîtîkayê şer û talanî yê faşîzmê AKP, MHP di her wareyî de Tirkîya têk berda. Şar bi xizanî û veyşanîye reyde ri bi ri yo. Bi sebebê na rewşa kaotîke wendekarî zî di rewşêka zehmete de yê. Wendekarê zanîngehan yurdan de ca nêvînenê û bêsetar ê. Ê ke yurdan de manenê zî bi talûkeyê cîyayan reyde ri bi ri yê. Yurdê Pîr Alî Beyî yê Çewlike de vizêrî şan de wendekarêke teşebusê întixarî kerd. Wendekara cenîye waşt xo banê yurdî ra berzo war. Bi hesîyayîşê wendekarê bînan amî astengkerdene. Yurdan de werdî ra heta şert û mercanê ciwîyeyî rewşe roc bi roce verxirabe şina. Temaşevanê erciyayeyî, nika zî di cîhanî de di çi qewemîyeno, tûrêkê ma ya cîhanî esta, ma anê ekrananê şima ser. Şerê maberê Îsraîl û Hamasî ke bi êrîşê 7ê Citmegeyê Hamasî dest pêkerdbi dewam keno. Her di di peran zî hûmara kişte û dirbetinan roc bi roce zêdîyena. Hûmara eskeranê Îsraîlî ke ameyê kiştişî resa 555. Hûmara Filîstînijanê ke cuyê xo vinî kerdo 25 hezarî derbaz kerd. Êrîşê verva Hûsîyan di Yemenî de dewam kenê. Amerîka û Îngilîstanî heşt hedefê Hûsîyan bi fuzeyan bomba kerdî. Fuzeyan axa yewbînî ê Îran û Pakîstanî pêdîşê dîplomatîkan reyna dest pêkerd. Wezîrê Karanê Teberî yê Îranî Abdullahîyan do 29ê Çileye şêro Pakîstan. Fransa de nêrazîbîşê verva qanûnê verva koçberan dewam kenê. Verva qanûno ke do no hefte bêro nîqaşkerdiş, şarê Fransa 150 şarçe û bajaran de vecîya meydanan û polîtîkayê Macronî şermezar kerdî. Ekvadorî de lejê maberê hêzanê dewlete û çeteyanê narkotîkî dewam keno. Serokdewletê Ekvadorî verva çeteyan şer îlan kerd. Ma amey peynîya neweyanê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de.